Emang ada yang tunggu? Ya, bentar, Be, ini mau nunggu keluarganya dulu datang gitu. Bagus juga kalau emang nunggu orang tuanya. Sekalian gue mau kenalan. Siapa nih orang tuanya nih anak? Ya, iya. Ntar kalau gua ketemu sama orang tuanya, gua mau bilang sama mereka, gua demen banget sama anak ini. Udah gua anggap seperti cucu. Ya Allah, makin banyak yang olahraga teh. Warung Cucun tambah sepi. Itu mobil gua bukan ya? Lah iya Bang Haji. Emang mata Bang Haji udah lamur banget apa? Mobil segede gitu kagak kelihatan. Lu ngatain gua lamur? Lu pengen gua gibeng apa mau gua suruh push up? Kagak mau dua-duanya Bang Haji. Badan saya udah pegel banget ini. Lu mau gua gibeng apa gua suruh push up? Push up aja Bang Haji. Ya. Hitung diri ya. Iya. 1. 2. 3. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Babah lu. Kelar ini. Li. Lu mau kemana? Mau nganter orang sakit Bang Haji. Iya. Udah. Udah ada Udin kawin, Udin sayur. Gawat darurat nih Bang Haji. Lah, itu kan cucu kesayangan gua. Cucu? Lu kawin sama siapa, Pli? Kok udah punya cucu aja Bang Haji? Tahu. Ini lagi sakit Bang Haji, bukan lagi tidur. Kenapa? Kena diare parah, mulai dehidrasi kayaknya. Astagfirullahaladzim. Kasian banget cucu gua. Lu turun dah, biar gua yang mangku. Lah, kagak usah, kan udah ada mereka berdua ini. Kagak bisa, ini cucu kesayangan gua. Turun, turun, turun. Iya, Bang. Iya, Bang Haji. Turun. Bismillah. Wah, kenapa nih, Tong? Lu ada-ada aja dah. Lah, coba itu. Anaknya Pak Untung sakit kenapa ya? Yang jelas bukan sakit jiwa. Masa anak kecil putih bersih begitu sakit jiwa? Pitak. Lu kalau punya kuping pakai yang bener apa? Emang kuping gua ngapa? Kuping gua baik-baik aja. Kuping lu baik, otak lu error. Yang bilang anaknya Pak Untung sakit jiwa siapa? Gua tuh cuma ngejelasin, itu anaknya Pak Untung bukan sakit jiwa. Ngerti kagak sih lu? Sayur. Lu ngapa mesam-mesem baik kesambet lu? Mau tahu banget atau mau tahu banget banget. Ini gaya lu kayak anak KBG yang kagak naik kelas bertahun-tahun. Ora bobo. Tapi aku tetap kayak ABG tau. Dikit lagi, Mi. Ini nih pertigaannya. Loh, kok nggak ada? Mana mobil teman kamu, Dinar? Katanya di pertigaan, di pertigaan. Aduh, Papi, Agis siapa? Sabar, Mami, tenang ya. Agis pasti nggak apa-apa. Udah diurusin. Mana? Ayo. Iya. Mana sih? Pi, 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 pi. Itu, hah? Itu tuh, itu bukannya? Jangan-jangan pertigaan situ emang. Aku yang salah, pertigaannya berarti di sana tuh. Loh, kok di sana, Papi? Makin jauh aja markirnya. Ayo, ayo ke sana yuk. Ayo, ayo. Papi, Papi, saya. Jalannya alon-alon ya, kakiku sakit loh iki. Ayo, Papi tuntun. Pelan-pelan. Ayo, ayo. Ya, tenang tapi agak cepat. Ayo jalan. Emang ada yang tunggu? Ya, bentar, Be. Ini mau nunggu keluarganya dulu datang gitu. Bagus juga kalau emang nunggu orang tuanya. Sekalian gue mau kenalan siapa nih orang tuanya nih anak. Ya, iya. Ntar kalau gua ketemu sama orang tuanya, gua mau bilang sama mereka, gua demen banget sama anak ini. Udah gua anggap seperti cucu sendiri. Itu Pak Untung sama anak bininya ngapain kesini? Oh iya ya. Si Agis kan anaknya Pak Untung. Emang iya. Emang anak siapa lagi? Gawat nih. Gawat apaan? Gawat aja kagak tahu. GAWAT. Mereka kan musuhan. Waduh. Oh iya. Waduh, oh iya, waduh, oh iya. Sekarang mikirin gimana caranya mereka kagak musuhan. Tenang aja. Awalnya cinta itu dari permusuhan. Sabar ya, Tong. Ini kita lagi nunggu bapak mak lu dulu. Ya. Tuh, udah jauh men sih. Aduh, tuh bentar lagi kok. Itu tuh, itu mobilnya. Iya, itu. Ayo. Oh ya, saya cepetan. Mana? Untung, ayo. Dina, Dina. Iya. Bukain pintunya. Buka. Silahkan Bu Seraya. Ayo jalan. Lu, kamu ngapain lu di sini? Kamu yang ngapain di sini? Turun kamu, turun. Lu yang turun. Agis, aduh. Kamu ngapain pegang-pegang anak saya, ha? Mau nyulik ya? Ini anak lu. Anak saya ini Agis. Itu Agis adik saya, Om. Ini adik lu. Pri, lu kenapa kagak ngomong? Jadi selama ini lu suruh nyusup anak lu ke rumah gua? Anak saya bukan penyusup ya. Mantap. Kamu enak banget ngomongnya. Agen. Kamu kira anak saya agen telur? Terus ngapain nih anak setiap hari ke rumah gua kalau bukan lu pada yang nyuruh? Kong, Iya, Tong. jangan berisik, Kong. Agis lagi sakit. Engkong. Jadi kamu engkong-kong itu? Iya, si Agis manggil babe saya engkong, Om. Kamu ngapain nyetir mobil ini? Dinar, iki mobilnya sopo? Ini mobil gua. Turun nih. Ya. Hah? Nggak. Waduh. Oh nggak mau nih, males banget. Papi nggak sudi. Naik mobilnya orang miskin kayak begini nih. Nanti keturutan miskin kita. Iya. Gua juga kagak sudi. Mobil gua seenaknya didudukin lu berdua. Dia nggak tahu. Mobilnya itu bikin gatal-gatal. Coba kamu pikir. Mir. Iya. Sembarangan. Mobil gua tenang-tenang Mobil bikin gatal, tau nggak? Udah dong, Pi. Ini demi Agis, Pi. Kenapa sih bisa tahan emosi? Ya, Be, ini juga darurat, Be. Aduh, kenapa sih marah-marah mulu dah? Iya Bang Haji, kesiangan si Agis itu. Mukanya udah pucet banget. Kong, Agis sakit, Kong. Lagi siapa iki, Papi? Ya dah. Pakai dah mobil nih. Antar cucu. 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 Tuh lagi siapa iki? Aduh, Papi, bingung aku. Udah deh, yaudah deh. Sekarang saya antar aja deh. Maksudnya ini kan juga darurat keadaannya kan? Pi, udah demi Agis, Pi. Oke. Kita bawa Agis. Walaupun saya pribadi nggak sudi naik mobilnya orang miskin. Walaupun kamu yang sudah membuat anak itu sakit kan? Kamu yang jajanin dia kan si King Kong? Apa lu? Ngomong asal jeblak aja lu. Dasar lu tung. Pi, udah dong, Pi. Jangan nambah panas-panasin suasana. Iya, wes nanti diterusin aja, Papi. Sekarang kita berangkat aja demi Agis, yo Pi. Meskipun ini lu badan Mami gatal-gatal semua. Ayo, let's go ayo. Ayo lah. Aduh, ah. Kamu salah satu tolong bukain pintunya. Iya Pak Untung. Saya nggak mau pegang. Gatel-gatel. Tahan. Silakan. Tutup lagi deh.